लोगोफोर, नै बेबायदिनो मोनसे नागालेण्डआव गिर्जाखौ बुफायदों, बेबायदिनो मिथिनो मोनदों लोगोफोर, BJPनि मानसिफ्रा बेबायदिनो बुफायहैदों होननानै बुंदों। बेबायदिनो नै बुफायगासिनो दं लोगोफोर, नायलांबाय था। And some breaking news that's coming in from Chhattisgarh's Bastar, where a mob reportedly tried to attack a Catholic church in Bastar. A senior police official of Narayanpur, in fact, the Narayanpur SP himself, Sadanand Kumar, also has suffered a head. Ia a·sel ong·aniara an·ching Meghalayani CM Conrad Sangmakoba BJP-ni bobil dakgiparangni gilja nokrangko nosto ka·ani kosako tweet ka·ona sokataha. Indiba, sing·aniara, na·aba ia BJP sorkarini bak ong·pajama, Mr. Conrad Sangma? Na·aba ia a·dokni samtangtango gilja nokrangko nosto ka·enggipani apsan jak on·gilpaenggipa ong·jama? Na·aba ia chadrapanio bak ong·chongmota? Ge·sa tweet nang·ko warachakna man·jawa, Mr. CM. Da·ode chinga ma·sijok sana chakna nanga aro ua nang·nan ong·chongmotja.